Malolo malia ho eiki pe moe lele i e tonga ko fie fia e peke tae tali ki mautoro ki o mo ngongo mo televiso ne ki e fini. Koe wakai ki ngahi tala nua o e ahoni, me e tama pilini si kalau ni o tan po e falem fo o o ni wa top tapu. Fi ake ofisi am pastoa si aina mo potu mo ui ke whakakato e ako toki taa whana wako mi tonga ni. Fua ilonga e palemia leo leo, a loki fua totolo sainis fo o ai pule anga. E tepe mga hai tala noa ke he anai ko au kali si whasi sila ko whiwhia ki tau wakai ki fraiki ki o nga hai tala noa ane. Nei mea e pili kalao ni, tu pou ki he funga vai ko niu tō wā o whaka ilo a o e whale maha kufo e kai i hoa ahoni. aho ni. Nei whaka hoko atu ki he maha o ngai takia te wha whonga pule anga leo leo ta lafu, la afu anō pele tang pā. Te tau kai ki fraiki ki ki tala noa mo lowi na pongi, pia mi he

Awe ko ni ihoase mahiva iyo pia kula ngali faa hoko, ni mei ayo are kalamono, ni me ayo faka kalamono pa mai vahfonoa oni a kaita puo, iyo tuli tati nee kamaa puo kura mo'oi, kamaa ayo pia tolu aka iyo ni a ti- kaya fonoa iyo pili kisapa anga ni, ni faa malo iya ang pituaka kahanga auni faa hoko a- aanga auni faa maaf

Kali afo ta mo ta le di ta mo ui, kala aka ola fa lo ia, kala mea mai aika na pi mi, a laomi oto nga, kai faka hoko aifa ka lang lang i oi aha ko i ta to po, o falmat fo owa totlamo ui i vaslo nuwa niwa topta po, kala ola ta i te to mo skala mo nuu, ti es, ti eka anga ho lo kotoa niwa topta puni, kai faka hoko ai fanau ko ni se to ko ni ati na me ta mo nu kawa e ki e na fa tania ko to ati na la vale leia tan ko o fa ma hak fo o ma fo na le to tapu pe na ni a to dia fa fa ka ma a ka mi mi so i e va pu na i ta ni wa o le sia se a ko lo vi ngia pe mo fa e ki ki o e ta la a ko pe mi o to tapu O te eke a o ke to oonga ko e toke tā o e whanau ko tonga ko kakato na o whainga maali a ko toke tā o misi a ina. Nei whaha mihe tale ki tai pori mō ui toke tā stela kau ola o ku maga to oonga in mihe kei to e ngahi mea ke whakakato e whanau a ko koe ni ka te tau wakai ke whakai ki koe mo ana siu ka ono. Nei pe tale ki tai mō ui toke tā stela kau ola ko e whanau ko kakato e nau o ngau whoki mai pe o kole ngā nge. Pea o whakahou ki nga utolo o hoko ki kautokoni o fisa mo ui o nga whaka malu malu pe he kautoki tā tolo tonga e potu we. ni ne whaifa eke eke me ofisi fisi am pastoa a siai ne nuk alofani pe na e whakahā me iai koe taha e ngahi palopale mā kai kau e whainga māli koko ia ha ko ngā we pe practical. Kā na e whakatou whakahā me me potu ngā ui me ofisi fisi am pastoa a siai ne ni Ok kwhai whenga e aki whakataha ki holo ke toko lahe whāna waku toke ki si aina, ka e ke iai hawhai ngā māli whakakato e ako ngāwe. O kawe ngā lele a me wahenga Guangdong ke whahoko ai e ako ngā we e whāna wha o koe a me tonga ni, O lele a me wahenga Guangdong ke whahoko ai a yako ngā ue e whāna wako whawhaito o me tonga ke nao he tau pena tokwhoki mai ki tonga Ma ala na mahi nu mi ala ala koe e pōtunga e mōui, koe fili tau a tāina pē e whā nā wako, i he nau kole ki whainga mālie sikola sipia puli anga sia i a ia o ki kai kia e pōtunga e mōui. I he tau ku mahi taha ngai palopale mā koe whahoko o ko i he lea whika sia i nā, taimi e ngāwe koe e tongani kua pau ke te foki ki he lea pe me iai ki he lea o fafofo i toko ni mana i maiola ku kakato ina wa ku fafai to mi sia ka ogu te ki ki fanof ki na ko to ki ta i to nga ni ko skola sipia ko to i sia ina o fafo ko tau e ono nai ai ko ulwa ki e eta o fafo ko ai ulwa ki ako ko ke lea frasia ki mo ape ho mala e ko fili ai o kuofi e toko wufulu wha katoa osima oskola skola sipia ko toke tā i aina, ni ihi koe ko kato mai e nao ngahi ta au o si a ko. Ma e ngonga le tonga, kau ana siu ufale ka no. E whaka hoko pe savea ngā ue whonua sa vea mga no sivi e tu unga tau kia e vai, hiri nu whaka elo ngā e loki whaka totolo wha sae nisi e ahoni. Whaka amu ke whaka papau e tu unga tā u e vai ke mā kakai. Te tau wakai ki whae ki ki moana siu whale kāono. Ko e eiki pale i mi ale leo, ono po si asi so valeni, i hene mea ilonga e fale whakato tolo wha sae o nisi, ko ta i maalia i atonga ni. Na mi ke eik pale i mi ale o leo, ai ongo wha hofonga me iu lope. I he mea eik pale i leo, o ki ai a manaki ki te wawe me whaingo fuangi a hono si vii o e tuunga maa ai vai o e whanwani. Ko e polo kalama o tau tai ta maalia e pungpungi ni o kune whakahamei e whakata o milie ki hatuunga o ki ai putahi whanga I kai ke ngā tai ka oku ku malawa whukieni ki te whapapaui he ke e ke ni. Tolo i kai ki ahawi si a kōwi ki ngai uni. Ko e whale whata tolo whakasei nisi o tau wakai e pungpungi ni kei ngahi ngāwe lahi ia nei fa hoko e ngai kupu pe kau ke mengai potunga yai puli anga ogu yai mai palani puli anga ke to yai mangai fale foto tolo fa sai ka u babe mai ai e malava ke ni fia ve ngai fia ma ke tolo fa sai o fra hoko e tonga ni na tau nei fra puli la he e funua sa via mengai kolo natula na di palaki Kau lho ki fata tolo fai sa ni kwenye ngai angi kono sivi e vai i fanga uta, vai itahi tahi vai i uta. last 15 years there was a project in Tonga. E tau e hongo whulu maanima ko Mali Watuni a hea polo kalama whakato tolo nei whakui ngahi eiria whanga o tāpē. Nā mawhi ngā ngai me ngahi palo palia malahi o na whakahoko i whakato tolo. Nei kau kea e kai kea ngai whakamata na pepa ke to ki ngai whakato tolo nei whakahoko. Ko i kai kea hame a ngai whiunga ki whakahoko ake e siwe ngahi naunau nei maa mi ai. Pei kai kea e hawhare whakato tolo whakasai nisi nei whakahoko ai ngahi ngāwe ki a Ka koe aho ni o tau fia fia koe fai fai a ngei pe tau si a maka maile o iai ha tau fale fato tolu fa sae e ni te. Ki patok fotu e loki lepi koe ni nga e aki loki lepi si vi vai koe e pot ka a e va ngau e puli a ngā. Koe wha mōle ki hono e loki ni o i he taha ki tupu a e wha pa anga e pulo ka e kau taha puli anga wha taha taha pe UNDP. Pa e ngonga le tio mo televisone tonga kua ana siu fale kaono. Ne tutu ni tui wha maulahi Owen Winpose ni kei malawa ke tali e kole o ngumamahi Rutra mo Pratita Prasad kei whakaata na paanga feunga unga mutola australia fitu kilue pan ke PSP. Ko paanga ini ngumamahi ne tutu ni e pule lahi potu ngawe ki tanak paanga huma e kastomu ke puke e e uhinga kui hona mo ua tuku hau ki e pule anga. Ko tutu nei e ne whae potu ngawe malmalu e lao ki e tuku hau. Koi mo oa tuk hawe toko wani, he potu ngā hawe tāna pa anga mai, u whafofo ke pa anga ua miliona tolu kilo tupu. Koi mo oa e me wa, taha ki sune ua noa taha whaa. Nei whahae tu i whaha maulahi, e ma peke pe ke whaihana tue wakai mo e moa o tuku aki i. Ka ne au tuku ke whaiha felotoi i eo, o taha aki ki he e pa anga totongi. E kau taha moa anga, pia i kaiha felotoi, e ata ki ke whaha huanga whaha loto i he wataha. Ko aho ia ka mata me aho ta hao o me. O iai ame to ele leia, koe whanaua koe sia sui sirena ta tonga api a koe leipua e nuku nuku. Koe hiri e ngai whakale lei, fwa hau koe kalapu lo tali Sunny Hills o Pilis Paini Australia. Koe a koe ngani koe kia toka mua a loto loto pe a kia koe maa lunga tupo. E i keke o ngonga le te ohumi televiso ni tō ngā mui se a kou tāhae ngāhi mā tō ka whai a ko a ngā tō a manaki whakau kai tau nā ne wha mālo i koi ni. Koi ngā mui pia koi whakai whakare ki he ki ngāhi lokiako. a ko. Pa he ngā ni koi ni he tau ni ko whakare rei ai ao fio i whakare tolo ngāhi monomono aro pē i loto ngāhi he he he

Ni ko na hina na wen na kweke nga he koloni ka wen ai koloni ake he kono no ku ku he ni beba na fa na ko e ku ka u hitu ko ma ai ai nga ai nga ako na ko ko tui ko to e tanu maki mai ai fie to ka nga he ako ai fa na ko I he taimta taune <laughs> wha hae Palestinia kalapulo <laughs> Dali John Arthur, Kei tu oa geni e nau a ahi maio o whahoko e kia ko angani. Nei tu oa tai kulupuni nukalofani hui ke kua osi a manaki ke nau foke atu aipe a Nei fofoa a mai e kulupu pika kalapu lo tali Sunnybank Hills pa mi Brisbane i ki Nukala Whani i he tau a whee tolu. Nei kawad ke polkalama koe a e ngāhi tau olunga pefoke maul ulupia me whāna wako o hoko atai pēke una whuake a te nau mea ofa ki he kulupu ni. e televisone e tonga mei nukunuku, nuku ko au salamo fulivai. Nei tuki tua wha mao lahi e kole e tātala ki toko ai polo vea, mo vea, mo saia vea, whila vei mui ko kolomutua. Koe whuatū ea me kau tātala ki nei mau mau e tūt unifa mau angai wāwhi mā hongu fulufila we i pēmu e apini. Koe mamahi ko melevea mo se misi vea. Nei tūwa ki e tātala ki nei kai paua melevea ke tūt unifa mau anga. Koi ne nofo i he apini pe tūwa ki nofo totongi ke mau meha ne mo ui ka guapau ke whakahoko he loto ya ai aipolo vea. Koi tō taha whakalaoia ki he apini. Na fahou me ka tata la ki mau mau e konga tu tu ko ni ko hina no fo ya apinia fe fine fisi fe fine tonga i kai ha ilo ai polo. Ok tu ki ai na i kai ki malu i e ve ai fale i konga apini. E fa mala ala palestini fa mau anga kele kele o in polsen na me i kai ki lele i unga ki ai fale i konga apini ke malu i. Na ai fo tu wa tu ke to fusia o tu ni fa mau anga me ni i ok no fo i. Koe hui nei whaka ki kihi mai e se Miss Vea i haane fuakawa o pehe, koi whale e i kai e ke nofu to tongi hui ko i kai lele i mao angawai mo e uhi la. Nei whaka ki whao maulahi pose ni whaka mole e mamahi i he hoponi. Ko ngahi o ngongo ta e malawa ke ma uia e mao website i www.tonga-broadcasting.net o koe Facebook a Radio and Television Tonga i ko mai ke mao telefoni wa tolu ni mini maono i wa walu walu Kalau mau tahu, KVL Mikeo Kalis, fasih silah